KNDR Koreya iş firqasınıñ teşkil oluvınıñ yıllığı munasebetinen oktâbr onundan başlap yañı arbiy tariklerni keçire bile. Oktâbrniñ on sekizinde Qıtaynıñ Kommunistik firqasınıñ keçirilecek on doquzıncı toplaşuvına qadar. Bunı Cenübiy Koreya ükümetinde olğan menbağa esaslanıp KBS telekanalı bildire. Öz nevbetinde Amerika Qoşma Ştatlarınıñ mudafaa naziri Ceyms Mattis degeni kibi, Amerika ordusı KNDR cevabına azır olmalı. Onıñ sözlerine binaen, Şimaliy Koreyağa şimdi diplomatik vastalar ile tesir eteler. Amma böyleliknen regionda zıddiyetni toqtatıp olurlarmı, kimse emin degil. Evel Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Havfsızlıq Şurası dört ticariy gemige halqara limanlarğa kirişni yasaq etti. Olar cezalar tışında KNDRge ve memleketten yasaq etilgen mahsulatnı ketire edi. Qoşma sıñırlavlarnı Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Havfsızlıq Şurası sentâbr başında kirsetti. Bu Phenyan tarafından özek silâsınıñ sınavına cevapları oldı. Esas maqsat KNDRni ihrac kelirlerinden marum etmek ve böyleliknen arbiy programmalarnıñ maliyeviy tarafına tesir etmek.